Cześć, nazywam się Łukasz Garbowski. Wraz z mamą Iwoną Garbowską otworzyliśmy restaurację Polskurmatur w grudniu 2019 roku. Jestem tutaj szefem kuchni i zależy nam, żeby wszystkim jedzenie smakowało. Coraz więcej Islandczyków przekonuje się do naszej kuchni. Ja mæli eindregið með Polskurmatur. Þetta hrikalega góður matur. Zapraszamy serdecznie do spróbowania. Oferujemy dowóz. Zapraszamy wszystkich serdecznie od poniedziałku do piątku w godzinach od 11:30 do 14:00 i od 17:00 do 21:00, a w sobotę od wpół do 12:00 do 21:00. Nasze menu wystawiamy codziennie na naszej stronie na Facebooku, także polecamy ją odwiedzić i polubić.